Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Ukrainanıñ doquzıncı parlamentine üç qırımtatar namzeti keçti. Böyleliknen saylavlarda sekiz ve 10% qazanğan Yevropeyska solidarnist, yani Avropa birdemligi fırqasınen keçken Mustafa Cemilev ve Ahtem Çiygoz mebüs olalar ve beş ve 82 fayıznı qazanğan Golos fırqasınen keçken Qırımtatar Qurultayınıñ delegatı Rustem Ümerov keçeler. Yañı Rada kelecek beş yıl içinde neni beklemekte? Qırımtatarlarnıñ strategiyası ve birinci adımları. Bunı biz bugünki musafirimizden bilmege tırışacaqmız. Qırımtatar Milliy Meclis reis muavini Ahtem Çiygoz bugün studiyamızda. Hoş keldiñiz. Merabalar. Birinciden, böyle bir sual, üç namzet planda ziyadece edi, bilgenime köre. Bu şimdi yeterlimi parlamentte? Mesele, selâm aleyküm, mesele üç, beş, on degil, mesele bu effektiv çalışmalarında ve bu aslı da Qırım'ın vaziyetini baqqanda Ukrainanıñ içteki durumın köz ögüne almayıp onı aslı da bu baqılmaz. Onıñ içün birinciden strategiya dediñ, strategiya ebette Qırım'ın qaytarmaq, bu işğalcilerden boşatmaq. Amma bu strategiyanıñ taktik yolları var ve birinciden bu Meclisniñ sağlam çalışması ve tertibinen çalışması birinci yerdedir. Ve bunıñ etrafında çalışmalar kerek. Ebette, biz üç dene olsaq da, er kes Ukrainada böyle fikirdedir, cemaat alğanda böyle fikirde. Biz qırımtatarlarnıñ adlarından laf etken insanlarmız, saylanğan insanlarmız. Ve biz er yerde derdik, bizim artımızdan 300 biñ qırımtatar tura ve bu önemlidir. A, işte bu akimiyet ya da çeşit siyasetçiler seni aytqanıñ işitsinler deseñ, bu Meclisiñ quveti ortada turmağa borçlu. İşte bunıñ etrafında bizim çoq kelecekte çalışmalarımız kerek ve deñişmeler de mahsus bizi bekley. Şimdi strategiya aqqında degende, qanuniy bir de bir adımlar endi yapılmaq kerek. Siz ayttız, Qırımnıñ qaytarmağı, qaytarması içün çoq bir çalışmalar yapmaq kerek. Ne kibi? Birinci, bu Ukraina, yana qaytar aytacam, er yerde söyleyim, Ukrainanıñ içteki vaziyeti pek böyle bir qaviy olmağa borçlu ve bu evelden yapılğan işlerniñ, areketlerniñ neticesi, yazıq ki, yerine kelip çıqmadı. Şimdi vaziyet değişti ve bu Revanş degen şeyler peyda oldı, onda bu Putinniñ alğanda maqsadı mında ne qadar işte şaşmalasa, şaşmalasalar adamlar, ne qadar böyle bir passiv olsa, o kerek. İşte bizim çalışmalarımız küç, böyle bir küçlü Em namzetler, em firqalar bir toplamda toplumda olsun da ve bu Putinniñ oyunı keçmesin. Ebet, böyle bir qarşı, duşman olğan siyasiy küç keçti parlamentke, amma o belli, olar duşmanlar, Medvedçuk olsun ya da digerleri. Amma ondan ğayrı passiv insanlar ola bilir, ya da dan bu vaziyeti añlamağan, Qırımnı añlamağan, Qırımda olğan Bu terrornı añlamağan delegeler de ola bilir. İşte, bunı, bunı şın, bunıñ etrafında çalışıp da ve çoqluğın Qırımın, Qırımın yüredi, Qırımın vaziyetini añlap ve yürekten yardımcı Bu mesele, bu okkupatsiyanı, işğalcilerni coymaqanda yardımcılar kerek, ebet. Soñ mülkün demege halqara meydanlar, anda küçlerimizni körsetmeye borçlumız. Evelden, mına bu soñki beş yıl halqara meydanlarda olğanda duyulırdı. Poroşenkonıñ quvetli tutqanı ve bu komandasınıñ pozitsiyası, bu MİD alğanda ya diger. Şimdi bazı bir şaşmalama, şaşmalağan kibi oldılar. İşte bu çalışmaları yerine ketirip de ögde adımlar yapmağa kerek. Şimdi ögge dediñiz, yani bir de bir. Qanuniy ğayeler barmı, yani qanun leyhalar, azır olğan qanun leyhalar barmı, qırımtatar menfaatlarına uyğun olğan qanun leyhaları, elbette, muhtariyetten ğayrı? Ebet, birinci şın bu halqara tamırlı tanımaq, qırımtatarların tamır halqı tanımaq ve Elbette, bu bizim devletçiligimiz. Bu birinci yerde. Añlağan kibi duyula bazı bir namzetler bu Sluga naroda degen firqasında, amma yeterli olurmı, yoqmı, onı çalışmalar körsetir. Amma men bir daa qaytarıp aytayım, İmran bey, ne qadar bizim Meclisimiz küç olsa, tertipnen çalışsa, O, o körsetecek. Er bir Meclis vekilinden bu sualni sorayım ve endi bu meseleni añmağa başladıq ögdeki sualde. Çünki, bu mesele millet eñ çoq beklegen meseledir. Bu kadentsiyada, mına, olacaq kadentsiyada Qırım Muhtar Cumhuriyetinen bağlı Anayasağa deñişmeler kirsetilecekmi? Qırımtatar muhtariyetini körmege şanslarımız barmı asıl bu beş yıl içinde? Men evelden de aytqan edim, onı bir bayraq tutıp da er yerde, kerek yerde, kerek olmağan yerde tıqalap oturma, onıñ faydası olmaz. O bizim vazifemiz. Mında yaşağan, mında çalışqan Meclis azaların ve bu bizim boynumız borcu, bu ağır zamanğa qalğan bizim millet içün. Ve ebette bu Ukrainanıñ milletin boynu borcu, adaletligi var. Amma nas bu sefer olur, onı beş yılğa baqma mümkün, beş yılı köz ögünde tutıp laf etmeyceñ, ne içün degende vaziyet değişe bilir er kün. Şunı birden aytayım, böyle qararları almaq içün başta bir böyle bir vetanperver, namıslı küçler toplanmağa kerek bir yerde. Eger biz biz bunı azırlemesek, fundamentini azırlemesek, demek bizim tarafdaşlarımızın azırlemesek, biz ne qadar patlamasaq, qıçırmasaq, o olmaycaq. Bu temelni nasıl azırlemek kerek, sizcesine? Men bellesem, biz bu senelerde eñ büyük işi yaptıq. Milletin çoqluğı, ukraintsler, bu meseleye qol tuta. Çoq davalar oldı ve bilgeniñiz kibi, bu özüni natsional partiyalar sayğan soylarnıñ içinden bu çeşit olmaycaq laflar çıqardı. Şimdi olar keçmedi, şimdi başqa küçler keçti, duşmanlar da keçti, Ukrainanıñ duşmanları, hur Qırımnıñ degil, Ukrainanıñ ükümet olmasına, serbestligine duşman. Men bellesem, ekinci basamaq bu partnörları tapıp, bu bu aqqında laf etmek. Amma başqa yolları ola bilir, böyle bir adımlar yapılacaq, bu men aytqanım kibi, test kibi ve birinci adım kibi bu tamır halqı tanımaq ve bekim de böyle teşkil meseleler. Misal, Qırımnıñ adımdan adından bu Meclisniñ statusı, ebet, postanovleniye olaraq qabul etildi, amma bazı bir fikirlerimiz bar, onıñ etrafında çalışa bilermiz. Şimdi, men bellesem, sadece meni şahsiy fikrim, bu qanun leyhanı keçirmek içün, yani muhtariyet aqqında aytam şimdi, birinciden Ukraina halqınqa añlatmaq kerek, bu qırımtatar muhtariyeti olar içün nenen yahşı, nasıl yahşı bitecek. Yani buña nasıl baqasız siz? Onı añlattıq endi. Men desem, kerekli qadar añladımı şimdi? Kerek derecede olar endi çoqluğı bunı yürekten añlamağa başladılar. Mına men çoq yürdim, Zakarpatyada, Lvov, Ujgorod, o taraflarda çoq yürdim. Men sizge böyle aytayım, açıq yürekten insanlar kelip, qırımtatarlarğa destek olğanın, Qırımın endi bir zamanda biz ratlandıq da, onçün begeniyik degil de, onıñ ritorikası değişti. Qırım bizimki dep qonuşalar ve Qırım qırımtatarlarınki dep qonuşalar. Ve soñkisi bir qaç kere aytqan edim, siz Qırımda bulundıñızm? Yoq, dey. Amma Qırım bizim da, Qırım siziñ, siz bizim dep. Yaqında bazı bir Sluga naroda degen vekillernen de böyle bir işte körüşmeler oldı televideniyada, olar açıq dediler, biz qırımtatarlarnı çoq ürmet etemiz ve Qırımıñ qırımtatarlarnen beraber bir kimsağa, duşmanlarımıza vermeycemiz. Demek, işançımız var, bu çalışmalar bu milletniñ duyğusı, millet, bizim Ukraina milletiniñ duyğusı, bizim milletniñ küreşi Qırımda bu ağır vaziyette ille da değişme, fikirde değişmeler parlamentniñ içinde çoqluğın belkim da işte böyle bir Ümütnen baqayıq. Ve şimdi mümkün olsa, endi haberlerde yañğırağan mevzularğa keçeyik. Bugün belli oldı ki, Qırımnen memuriy sıñırda Aqmescitten resmiy olaraq avtobus teşkil olundı. Yani 24 iyülde endi reysler yapmağa başlaycaq. Sade bir haber, amma buña diqqat ayırmaq kerek, niçün degende, beş yıl böyle kibi bir şeyler olmadı, bir de bir qolaylıqlar, oñaytlıqlar teşkil olunmadı andaki akimiyet tarafından ve şimdi, ne içündir, endi böyle bir avtobus teşkil etildi ve endi işğalci akimiyet nasıl sayadır, demek, Qırım Qırım sakinleri, Rusiye vatandaşları kibi, amma olar içün Ukrainağa yol açtı, demege mümkün şimdi. Çünki kerçekten de endi Aqmescitniñ demiryol vokzalından endi bu avtobuslar ketecekler. Ne içün, sizcesine, bu neni bildire bizge? Ebet, men oqudım onı ve böyle bir açılıq bir fikir körsettiler Aksönov tarafından. Bunı bu, demek, açıqlamaq içün bu, nasıl deyler? Özüni yahşı taraftan köstermek içün. Yoq, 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 bu ekonomik tarafını açıqlamaq içün, tenevıye veşi, vot, ubrat tam perevozki dep, amma men bellesem, o yalan. Birinciden, olar körsetmeye tırışa em öz andaki bu ruslarğa, em bu rus tarafını tutqan cemaatına, cemaatta, bu Qırımda, demek, bu Ukrainada değişmeler var ve biz birinci adım yapamız ve adamlarnıñ bağları pek sıq olsun dep, bu ritorikanen mında da yaşağan, çalışqan insanlar var, siyasetçiler. Misal, Kravçuknı diñleseñ, mı dolžnı zabotitsa o naših grajdanah dep, bu er şey öyle zabota olmaz. Ebette, bu, men bellesem, bu adımlar onıñ içün yapıla. Ve soñki sefer bilgeniñiz qadar, bu temsilcisi, Qırımnıñ temsilcisi yañı qoyulğan, anda da böyle diskussiya kete, işte bizim KPP-lerin bir komfort yapmaq içün da, cemaat içün. İşte bu, bu böyle, o taraftan er vaqıt bu beklemege kerek bir duşmanlıq. Anda açıq köñlü bir şeyler yapılmaz, neçün degende, yapqan insanlar seni milletiñ, seni cemaatıñ qanın içip oturğan İnsanlar, olar, olarnıñ ağzından ya da başında, yüreginden de aytmayım, bir açıq, böyle bir yahşılıq ola, olıp, olmaz. Amma mından bu oyunğa tutulmasınlar dep, biz dıqqat olmağa borçlumız. Komfort yapmağa, ebet, bir, bir, böyle eñ yıfaq-tüfek kerektir. Amma o bizim Ofitsial granitsamız degil, sıñırmız. Onıñ içün bu komfort aslı da eñ, eñ sade şekilde sade baqılmağa kerek. Bundan da ğayrı, SBU hadimleri Rusiye tankerini yaqaladılar. Bilgenime köre, siz aynı siyasiy mabüslerniñ davasınen oğraşasıñız resmiy şekilde ve bu Rusiye tankeri aynı bizim ukrainalı Deñizcilerge alâqası bar, neçün degende, bizim gemilerimizge Keriç limanında, limanınıñ yanında yolnı qapattı. Şimdi bu gemi endi SBU hadimlerinen yaqalandı. Buña ne dersiz, nasıl bunı tefsirlersiñiz? Yaqında men işte oquğan, oqudım, yañılmasam, ruslar da bir dane bizim gemimizni tuttılar. E, bir sefer alğanda, işte bu bazı bir böyle bir. Obmennıy material azırlıylar dep, men öyle düşünem. Amma şunı ögrenmege kerek, eger de bu gemi bir qaç kere endi keçken olsa, tanker, bunı bu tankerin yapqan boqluqları, işte bu Kerçenskiy bu işğalciler kirgende Qırımğa, onı añlamağa kerek. Eger de bu Saydan da, bu malümat olaraq, bu tanker bir qaç kere keçken de, bu sefer onı toqtatıp arestke qoyğan olsalar, bu oyun. Neçün evelden yapmadılar? Amma birinci sefer keçken kibik olsa, onı, ebette, Cevap olaraq körmege mümkün bunı. Yoq, onı mümkün SBUğa, işte, ellerimizni şapıldatma, demek, diqqat eteler bu şeylerge. Amma bunı daa ögrenmege kerek. Eger umumiy alsañ, Rossiya böyle bir şantaj etme böyle şeylernen keçmey, köremiz. Bizim bu morâklar, qaç kere aytıldı, Neçün, yani? prezident saylavlarına çıqaracaq eken Sentsovından bir şey, bir qaç kere aytqan edim efirge, Putinnen böyle oyun oynalmaz. Putinden böyle bir merhametlik beklemeye mülkün degil, böyle bir logik beklemeye mülkün, onıñ bir logikası bar. O hasta insan ve bütün Ukrainanı basıp alıp ta bütün dünya özü küçün körsetmeye tırışqan insan. Eger onıñ öyle planları bar eken, ona ne farqı, qaç tane mında hapshanede yata onıñ aslı vetandaş demeye ona sıra kelmey, o bir kimseni vetandaş dep saymay. O, o, ona insan degen, o şi kibi baqay ona o. A, bizim taraftan, ebette, eger de biz küçlerimizin coymağa başlasaq, eger de biz halqara meydanlarda bu meseleleri köterip, basqı etip, misal, bu mahkeme keçti da, halqara mahkemesi, işte, o mahkemeniñ yerine ketirmesine çalıştırmaq, işte, onı alğan qararları çalıştırmağa kerek ve bu devletlerniñ, Avropa devletleriniñ başlıqların masqara etmege kerek, eger bu endi mahkemenen alınğan qarar Rossiyanıñ, Putinnen qabul etilmese, demek siz ne oña barıp selâm veresiz, siz ne onı er yerde davet etesiz, ne özüñiz anda çapıp kelesiz, neçün PAREge onıñ delegesini qabul etesiz? İşte bu öyle şeylerniñ pretenziya olaraq körsetmek içün Başta sen özüñ küçlü olmağa borçlısıñ, prezident olaraq, komandañ. Amma evelde biz onı duyardıq. Şimdi duyamız, yazıq ki, bu küç coyula, onı duyamız. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve bu qadar malümat bizge bergeniñiz içün. Men ise seyircilernen sağlıqlaşmaq mecburım. Bizim studiyamızda Milliy Meclis reis muavini Ahtem bey Çiygoz bulundı. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.